Cześć kochani, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Nadchodzi sezon truskawkowy. Mi taki sezon oczywiście kojarzy się z pierogami z truskawkami, z różnymi truskawkowymi deserami, z knedlami z truskawkami, z ciastem, ale również pamiętam koktajl z truskawek. Koktajl, który ja teraz przygotowuję troszeczkę inaczej, bo przygotowywałam go dotychczas bez dodatków mleka czy jogurtu, ale pamiętam też taką wersję klasyczną, myślę, polską, którą robiła moja babcia, którą do dzisiaj zresztą przygotowuję, czyli koktajl z truskawek na zsiadłym mleku. Ja niestety dostępu do zsiadłego mleka, tak jak kiedyś moja babcia, która miała własną krowę, nie posiadam, dlatego zamiast zsiadłego mleka użyję kefiru. Można też użyć na przykład maślanki. Obydwie te wersje będą niskokaloryczne, a zamiast słodzenia cukrem proponuję posłodzić taki koktajl miodem w klasyczny sposób, albo ewentualnie możecie uczynić go dietetycznym i dodać jakiś inny środek słodzący, na przykład syrop z agawy, albo na przykład stevie w płynie, czy cukier brzozowy, czyli ksylitol. Polecam Wam gorąco wypróbowanie przepisu. Dajcie mi znać, na którą wersję, z jakim słodzikiem się zdecydowaliście. Zachęcam Was gorąco też do odwiedzin na pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej przepisów kulinarnych. A teraz przygotujmy i wypijmy ten pyszny koktajl. A przygotowanie takiego koktajlu to oczywiście bułka z masłem. Truskawki trzeba umyć, osuszyć na papierowym ręczniku, usunąć szypułki i razem z pozostałymi składnikami umieścić w blenderze i zmiksować na gładko. Najlepiej potem jeszcze koktajl odstawić do lodówki do schłodzenia. Przygotowanie warto zacząć od dodania nieco mniejszej ilości środka słodzącego i dopiero potem, w razie potrzeby, dosłodzić do smaku. A udekorować taki koktajl można listkami mięty albo stevii i świeżymi truskawkami. Życzę Wam smacznego i powodzenia!